Salvete. Agei hodie rem vere mirabilem explorabimus. Hic sermo regionalis, quem multi tanquam simplicem ac rudem dialectum perberam dimittunt, revera formam grammaticam prorsus stupendam possidet. Est enim edificium lingum structum et regulis subtilissimis pulcherrime ornatam continens, quam mox una patefaciemus. Incipiamus ergo hoc iter. Itaque, hic est ordo itineris nostri. Primum naturam ipsius lingue teci iangicae intuebimur, deine sonos, origines verborum, et ad extremum structuram ipsam nominum et verborum celeriter ac dilucide percurremus. Pars prima. Introductio ad fetihil Anglicam, contextus et geographia. Fundamentum huius enarrationes est insigne illud opus grammaticum aperito gahendratakur scriptum. Sane, pavos ille pulcherrimus integmine delineatus non est tantum inane ornamentum. Statim animum nostrum ad altissimas radices culturales huius lingue advertit. Est opus simul academicum et plane vivum. Consideremus enim illud nomen amabile, cicca cici, anno 1913, quidam linguarum peritus, Grierson nomine, hanc appellationem iucundissimam notavit. Causa? Hominis in quotidianis sermonibus suonus sicut caece vel cae proverbo est creberrime usurpant. Ex is ipsis vocibus natum est hoc nomen, quasi perquendam ludum, quam lepide hoc excogitatum est. Et ubinam terrarum hic sermo re vera hibetur. Longe latece diffonditur, per magnas regiones, ab oppides in Bihari sicut Bagalpur et Munger, per Jharkhand, in partibus Bengalecae occidentalis, immo usque ad ipsam nepliam pertingit. Non agimus hic de parva et obscura voce, re vera, in Jharkhand tam gravis est ac lingua, ut ibi velut lingua publica secundaria rite agnoscatur. Si autem origines temporales querimus, gradus historiae vere stupendis sunt. A vetustissimis radicis Indo-Europeis, per stirpem Indo-Arianam et illam magadi Prakrit, haec lingua gradatim crevit atque floruit, eodem ipso ex fonte derivatur atque ille lingue maxime ac notissime sicut Bengalica aut Maithili. Habet igitur historiem altissimam systematis plenam, quae ius dignitatem luculente probat. Pars secunda. Soni et phonetica. Elementa fundamentalia. Hic profecto latet vera magia linguistica. Habemus hic quasi summam tabulam elementorum sed prosonis. Quod hic maxime eminet agrevera extat, est ille sonus peculiaris, vocalis gutturalis o, sive littera devanagari o. Hic sonus tam propius huius lingue est, ut eam aperte a lingua hindi communis secernat. Est quasi signum proprium quo lingua teti angica statim atque indubiabie agnoscitur. Sed, preter severas regulas, ludunt etiam soni, lingua ipsa viditur se oblectare, sicut in illa iucundissima litterarum mutatione, ubi l et vel n et l per sepe inter se commutantur. Itaque, verbum pro flumine, scilicet nadi, subito atque facile in ladi transformatur. Haec profecto non sunt errata rudia, sed ipsissime proprietates culturales, quae toti systemati vitam, hilaritatem, ac leporem mirum infundunt. Pars tertia. Origines verborum et morphologia. Sonorum conjunctio. Procedamus igitur. Deveniunt ipsa verba, est verus fons multiplicitatis. Ex altera parte habemus verba tatsam, quae ex ipsa pura radice sanscritica sumuntur, sicut agni pro igne. Ex altera vero parte absunt illa vocabula amiciobli deshaj, ex ipsa terra et vita rustica sponte enata, sicut fudna. Adamus etiam vocabula mutuate ex alienis, velut iscul, et habemus vere locupletem, et mirifice adaptatam verborum copiam.
et quomodo haec vocabula flectuntur. Ecce alicit omnino facetum in regulis morphologicis. Nomina varias longitudinis formas indunt, brevem, longam, et mirabile dictu formam additam sive attirict. Summamus rursus vocabulum fudna. In illa forma addita longissima evadit, et fit fudamma. Hac flexibilitas modulum quasi cuius dam contilene in sermunem quotidianam iucunde infundit. Pars quarta, nomina et casus, architectura cogitationis. Cum de generibus nominum loquimur, regule mirum in modum clare et expedite sunt. Suffixum illud percepe formas femininas ex masculinis creat, sic ciotca facilime fit ciotci. Sed quid de rebus inanimatis? Hic regnat simplicitas summa. Eae genus sumunt tantum modo e contextu, nullo inhaerente sexu vexate. Quanta elegantia et claritas orationis? Iam vero, quamodo ex singulis multa facimus, hac in re lingua miram facilitatem praebit. Putanus velle multitudinem exprimere. Saticest simplex quoddam vocabulum ut sab aut log infine adiungere. Estatim ens illud singulare in cregem plane collectivum convertitur. Est via directa, logica, et omnino expers illarum declinationum internarum molestiorum. Hic autem est veluti cardo totius edifici grammatici. Octo casus nominum sive carac, plane distinguntur, prorsus ut in lingua nostra latina, aut in alis linguis antiquis. Necessitudines interverba ut notis subtilissimis ut en pro nominativo actore et sen pro instrumentum circumscribuntur. Nulla in ordinatio inest, sed potios quaedam severa et logica mathematica in sententis ipsis construendis. Pars quinta, pronomina et verba, actio et intercommercium. In vita quotidiana homines utice inter se loquentur, et in pronominibus iterum cernimus structuram perfectissimam. Persona loquens ac persona audiens vocabula flectunt secundum proprium locum et munus in ipsa sententia. Ham fit hamaera, et ten fit tora. Conversatio humana ut videtur non passim aut temere, sed summo cum ordine et regulis exquisitis hic agitur. Verba sane sunt veluti cor pulsans huius grammatice, dinamice et viva in omnes temporum ac personarum formas flectuntur. In illo verbo caia, id est edere, clare apparet quomodo actio sese statim adaptet, demonstrans non solum quando res fiat, sed etiam a quo et cui. Hae regule, tam constantes, facinunt hanc linguam vere potentem et mirabiliter expressivam. Et sic ad finem huius e narrationis pervenimus, sed postquam tantam architecturam tot regulas et talem pulcritudinem perspeximus, restat quaestio magna et ad modum provocans, qui ali thesauri linguistici tam magnifice instructi ubique in mundo nostro adhuc latent, sub umbra vocis simplices dialecti injuste dissimulati? Profecto hac res ad veram admirationem diversitatis humane nos omnes compellit. Valete et gratias ob comitatum in hoc memorabile itinere.